teman-teman, jadi hari ini kita lanjut pengerjaan ruang mesin kayak 32 pintu. Sudah dilas ya teman-teman ya, sudah dilas dan kita tutup dempul, sudah rapi. Dari bawah sudah rapi ya guys. Oke.
Mau putar banyak kali nanti, gak siap-siap nanti. Jadi kayak mana? Udah ini ya? Itu video cepat lagi tuh. Buka. Bang. Ya, awas. Oke, mulai.